Ka minpi pen Ning Man Dim hi in ah, ka khamkhua pen Tonzang, Tonzang ahi in ah, tua ciang tulaitak ka tenna lian pen Zangkong Leku Myo ah teng hi ing ei. Kei bel nungak hi nawn lo maw, Pasian in thupha hong pia in ah, 2013 December kha panin ah pasal na nei khin ing ei. Tutung kong zinna vai pen sang, Christ for the Nation a cih sangah, tua tengah Campus Day ni thum sungin ah amau sang tawh kisai activity khawngah kihel thei ding, participation tua dan a pai thei cih ciangah tua amau sang sapna lai tawh tutung pen tua Christ for the Nation sapna lai tawh hong tung thei hi ing ei leh. Tua tawh kisai pen hong dong zong tam kawikawi in ah, a dika bel amau hi, ko i organizer te ahi maw, Miss Golden Land Myanmar te in ah, a taktak a pen amau hi Zo Miss cih khawng, tua ciang Mister cih khawng bek mah amau tua dan a a kidemsak hi in ah, a hiang a, amau i kum khat a khat vei prahita sepna zong hi ding, tua ciang nupite thapiakna zong ci-in ah tua a sisen khat hong neih ciangah pen Kawlgam bup ah saulua kitin thei, man khak dingin ah saulua kitin thei a cih ciangah kei zong tua tengah saulua va tin in ah tua tengah va kihel kha hi ing ei. Tua danin bel kikep luatna cih dan bel om kei. Kei bel nidang pek pan a thau khol lo maw. Gawng in hoih lel. Tua tengah bel form hi man khak in ah form a tin lian pen amau genna hi leh bel 4000 val pha ci-in ah, tua teng panin ah a pai thei teng maw, amau i bangci dia interview ding a cih ni ah a pai thei khempeuh pan a, tua ni ah a pai thei khempeuh pen 200 val, 200 hong telkhia. Tua panin ah a 200 val teng pen ni khat hong cheng kik leuleu in ah, lutui sisi ding, interview ding ci-in ah amau ni a ni hong ciangtan in ah tua ni in ah ka pai uh a, tua ni pan a amau lutui sisi in ah hong telkhiat pen saga ten pen mi 100 pha in ah tua 100 teng pen kal khat sung, kal khat val deuh sung in ah amau training hong pia, khe pai dan ding, om dan ding, pau dan ding cihte khawng zong. Tua khit ciangin ah a dika amau i a hi uh a pen hi nupite thapiakna ci ahih ciangah ko tua tengah a pai nupi sa teng pen bangci dia pawlkhat pen 60 val zong om, tua ciang a tawm pen pen 24 ciah bangci bang dan a kum tuamtuam teng ahih ciangah amau ka kum tawh hong khen in ah tua teng pen ko a kum tawh kizui a amau thapiakna hong nei maw. Tulaitak ah Kawlgam a nepe titi pan a a om in sipuai lam hi ta leh, hi artist lam hi ta leh a tuamtuam a om in zaw deuh te in ah amau i buah tui cong khawng hong sharing hong pia, tua ciang a bangci dia haksatna i tuah ciang zong mate koici lungsim pua ding in ah koici kantan zo ding cih khawng amau i a tui cong khawng tua teng hong gen in ah thapiakna kal khat sung hong nei in ah tua khit ciangin ah ko tua teng pen final nitak ciangin ah tua a cian saga tin 100 teng pen final nai a pen kidemna hong neisak uh hi. A masa pen ko group lai a hong khen in ah ka kum tawh kizui a maw, group a hong khen in ah tua ko group sung panin ah a masa pen saga ten hong tento in ah tua pen 25, 25 khat, khat vei ciang round nihna ciang a pen mi nga hong telkhia in ah tua tengah ko kei group lian a pen ken top five ciang na ngah kha ing, Pasian hehpihna tawh. Tua hun lai a pen kei ka puan pen nam thum maw, Kawl puan tawh khat, tua ciang ei Kawl puan pen nih vei ding hi in ah tua ciang a evening gown ci in ah tua tawh nam khat ding hi in ah tua a nam khempeuh pen amau kiangah zong designer om in ah tuate i am nuam le zong kingah ci in ah hiang ken ei Zomi khat hihna tawh Zomi ei minam mah, minam puan mah silh nuam ka hih ciang a, amau tawh hi leh senpi kei kha le ci in ah designer Nu Khek kiangah a kuni ngen in ah tua ciang ama, aman zong idea hong pia, tua ciang ken zong kei deih dan gen in ah tua teng tawh kei ka puan silh tawh kisai bel tua dan hi in ah tua ciang makeup tawh kisai bel ko le ko e maw, ka puan uh zong ko le ko mah, tua ciang makeup zong pen bangci dia sponsor cih dan om lo in ah ko le ko lei tawm in ah ko amau i makeup artist te ahi Kayan a hlah ci in ah tu le ta Kawlgam a a minthang maw, tuate in ah amau a hong puah in ah tua dan hi. Kei bel angtang mahmah ing mate. In ah bang hang hiam cih leh ei a tamzaw pen ka et et ciang a, a beisa hun sungah ka et et ciang a ei Zomite pen Pasian in aw lam ah thupha hong pia ci ni, aw lasakna khawng ah zong Kawlte lakah kithuphauh zo mahmah. Ahi zong a hi bangci dia Miss kidemna, Mrs kidemna lamah kitawm mai maw. Ahih ciangin tua ciang kei bang nupi khat ka hihna tawh mi in hong ci, Pasian nasem le hi in, tua ciang nupi sa in a bang ding a tua dan hi hong ci te. Ken bang bel, tua nupi hi taleng, khangno hi taleng pen, ei sung bekbek ah mate, ei thu mi teng sung bekbek ah kihel ding hi lo in a, Kawlte sungah zong thu phau ngiat ding, tua ciangin a, meltheih zong, kitheihpih zong hau ngiat ding. Mate tua dana ei i level khat, bangci dia lapsangna khat a ken tuah ding. Tua hangin zong mate angtang inah Pasian tungah zong lungdam ko in kipak ing. Haksatna cih lian bel tua hamsa luai cih dan inah ka gen ding bel thei lian keng maw. Ahi zong inah bangci dia kei a ding, kei personal a ding inah haksa ka sak pen bang hiam cih leh, kei pen tua ut vanvan mate, minthang nuam vanvan a tua dana tua teng a va kihel hi lo inah kei UHZ pen a dang, kei ka kihelna i UHZ pen a dang khat ahi cianga amau pen bangci dia tua dan ut ngiat maw. Nupi sa kum 60 valte zong bang pen amau lawm mahmah e maw. Hi dana a neu lai uh a amau Miss khong suak nuam inah a suak kha lo mate, a chin inah pia lo cih dana a suak kha lote pen amau hi dana a khui om cianga pen lawm mahmah e maw, nuam mahmah inah a kum uh bang kimangilh e maw. Kimangilh inah bangci dia a puansilh khong bang nasia sak mahmah mate. Tua ciang a kipuah dan khong uh, om dan khong pen standard sang mahmah amau kithawi inah ei pen tua dana i ut lohna khat a ci dia, tua hang zonga pen thupi na sa khol lo maw. Inah amau mai a pen khat veivei cianga pen i et et cianga a nop loh hun om ci ni maw. Inah kei bang pen tua ciang ei Zopuan, kei bang pen Zopuan silh nuam lai ka hih cianga hih tua tawh kisai mate ka zonna, kei deihdan khong, ka zonna khong hi ta leh, tua ciang amau pen amau i hong deihdan mate, hih dan puan silh ding, amau i quality hong sit e. A quality hong sit inah stage sin tunga a kisilh thei ding mate, quality a mi hiam mi lo hiam cih khong sit cianga pen ei Zomin, ei tainta wusong ahi cianga pen mate tua dan deih lo, hih dan a khui kik ding, hih dan a puan deih lo cih dan khonga pen tua dan a khong pen bangci dia amau lam pana maw complain tam inah tua hih pen in te haksa ka cih ding, ka gen pen ding tua hen te. Kei Pasian nasem pen inah himah Pasian 2008 a nana kei Pasian nasem dinga mate ki-ap inah Pasian sapna tawh kizui mah inah ken zong Pasian nasem dingin ki-ap in. Tua leh hih tu laitaka ka nasepna maw, ka Bethsaida Development Center ah ka tun cianga pen bangci dia naupangte a dinga dika ka ngaihsutna tawh kizui e maw. Amau pen bangci dia mundang pana sponsor tawh mi hong piak bekbek tawh nungta dih hi leh pen haksa i cianga amau i mate kubaing sibuai nasep khat deih. Inah tua tawh kisai inah ko bangci dia hih sibuai khat mate khat teitei, soybean ai kei leh hih tui, bangci dia yitan khong maw, tua dan khong sep dinga ko tua dan a gelna nei kau cianga. Inah hih dana sibuai lam tawh tuai ding hi leng pen, semkhawm ding hi leng pen mi meltheih zong kisam maw. In tua cianga bangci dia i zi guat ding mahmah zong, market ding mahmah zong kisam ahi cianga inah meltheih ngah nading le market a ciapian theih nading. Tua cianga pen kei bang pen ka ngaihsutsut cianga ka kihel, mundanga ka kihelna tawm e maw, ka neu tung paninah ei thu mi sung teng bekbek, pawlpi sung mate, tua ciang ei Zomi nam cih dan Zomi sung teng beka kithuai cianga meltheih tawm ahi cianga kei bang tua meltheih ngah zaw nading cih ngimna pi tawh maw, tua dana a ki va kihel kha hing. Tua ciang kei pen nupi khat ka hihna tawh hih dana ina om ina mate Pasian nasem hih ciang teng bek tawh om om ding cih pen ken ut lo e maw. Ina sangpipi Pasian nasem hi zong mate ei lut laina khat a pen a sangpi mah ngimna nei ding ina, kei nupi sa hi nge, bangmah hi nawn kei nge cih tua dana ngaihsun zaw lo ding ina i ngaihsutnate a kipan mate i lungsimte a kipan sangsak ding ina sangpipi mah ngim dingin tua dana kalsuan ding cih kei i utna le kei i ngimna pi hang ana tua dan ina kei Mrs a va kidem kha hi nge leh. Tu laitak ka nasepna mate ka Bethsaida Development Center pen hi Reverend Som Lian Pau le Siama Dim Nei Lu tena amau 1995 paninah na kipankhia inah tun a kipat zawh pen tun kum 23 a cing khin hi inah kei pen ka sep lian bel 2013 maw, pasal ka nei a kipan tua tengah a sem inah kei ka sep zawh pen tun kum 5 a cing ta hi. Inah Pasian in zong mate hih kum 20 val sung inah Pasian in zong haksatna tampi tak om a tuamtuam mate, kim le pam panin zong buaina tuamtuam om mah ta se leh Pasian inah hong gualzawhpih toto inah mate, nek ding dawn ding zong a neih loh hun tampi tak om ahi zong inah Pasian inah tuni dong ciang bangci dia naupangte zong mate khat zong kisia lo inah hong kepsak a thupha hong pia maninah mate Topa tungah zong nakpi takin lungdam ing. In tua ciang hih ko naupang kepna pen kumpi lam panin zong mate, hih tudia sin mate register tudia sin zong na ngah khin uh inah tua hangin zong mate kumpi lam panin zong tampi tak amau hih naupangte i lungchong muh dinga kipan mate a nek ding dawn dinga kipan a kisap hun hun inah amau zong hong dinpih, hong bangci dia vai hong hawmpih inah, tua ciang inah Ko naupang ka let khan dan uh pen amyosa maw, naupang amyosa pen nam li om ina, nambat khatna usapi pen nu le pa nei ngiat lo mate, mi ba meh cin, tua ciang nam nihna pen tachampe maw, nu nei lo, ahih kei leh pa nei lo cite, tua ciang ina a lina pen nu le pa kikhente cin, tua ciang ina a nunung pen ina a dang khat ka let khan lai bang hiam cih leh, hih bangmah nei lo mate, khualam khawnga bangmah nei lo, a en ding om lo mate, sum le pai nei lo a sangkah zo lo cin a, bangci dan mizawng daipa mate, tua dan naupangte cin a nam li ina ko tua dan ina let khan ung ina, in ko ka et lian uh bel hih kum 18 ciang maw, ina en ina amau tua sung teng ina tan sawm awna university khawng a kah zo uh leh lah, bangci dia zom to sak e maw, in tua lo 18 a cin khit a level ko sangah koih nawn lo ina, a dang naupang dang let khan kik cih dan ina tua dan a pai toto hi ung. Ina Pasian in zong thupha hong pia ina kei tun ma kipan tuni ciang dong zong mate university lam pan zong buai ngah tampi tak om, tua ciang hih Lai Siangtho sang pan zong hi ta leh, tua ciang nurse cih khawng zong mate a tuamtuam Pasian in thupha hong pia ina, gualzawhna tampi tak na mukhia ung. Vision tawh kisai pen ken ko nupa lian hi maw, tulaitak ka vision lian uh pen bang hiam cih leh, Christian private school maw, Kawlgam ah hong nuam ung. Bang hang hiam cih leh kei hi ta leh mate, ka pasal hi ta leh, ko neu lai pen ka pasal zong amah nu le pa tawh khang khawm lo. Ina bangci dia si pilna tawh kisai zong mate hoih taka sin kha lo. Ina kei zong pen ka neu lai pana ka nu le ka pa Pasian nasem ahihna tawh kizui a, khualam khawng a kikhang ina sang zong, bangci dia sang kah nading khawng zong haksa mate, nek le dawn a kipan, a sum le pai a kipan haksatna tuamtuam kipukha ina, kikhasia mahmah. Ahih cianga in tua ahih cianga kei bang pen i sang hih Christian private school hong thei leng pen hih khuato lam khawnga Pasian nasem a mate bangmah nei lo a Pasian nasem a kipiakhiate i tate khawng bang pen ken hih ka hih zawh leh pen scholarship khawng pia ding ina, hih pilna mah hong nei leh nu le pa mate Pasian nasepna ah amau zong nu le pa khekham mah hong zui thei ding cih tua gimna tawh mate tua hih private school pen hong nuam ing. Ina ahi hanga pen kei tua vision ka neih hanga pen tulaitak kei dinmun lian a pen, hih sang hon nadinga pen ka pilna ina ken kei le kei a ka kiat cianga kim kisa nai lo e maw. In tua ahih cianga tun Pasian in lam hong sak leh pen hih sang tawh kisai maw, a kisam teng pen sin ding ci ina gimna tawh hih tun zong US khawng a zong mate sang kah ding ina tun ka vaihawm laitak, ka gel laitak uh ina, tu laitak a pen a kisam laidal a kipan mate form khawng a kipan ka hih laitak uh hi. Cidam ina Kawlgam ka tun kik leh hih Meitein lakhui mate hih pen, hih tawh kisai pen DVD zai ding ina gelna nei ing. Bang hang hiam cih leh hih lakhui pen ko hih tu laitak ka sepna mate Agape Child Development Center naupangte ading gimna tawh ka thoh uh ahih cianga, CD ina hong leisate zong lungdam mahmah ung mate, in tua ciang tun tung kik leng tua ka zaih ding, ka zaih lai dingte zong pen a sawt lo ina, ei thu mite kianga zong mate hong kiphian ding ahih ciang ina, vekpi ina mate Pasian ading le naupangte veina tawh ina, vekpi ina Pasian le gam ading ina khut kilen ina mapang khawm ciat ni ci ina hong zawn nuam ing.